Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Бүгінгі видеода тауық бизнесі. Мынау менің тауықтарым. Мынау тууға очередке тұр. Мына жақта жайлар бар, енді білмеймін неге тумай жатқан. Тауықтар мына қораз далада сыртта. Мынау жаздық, жазда осының ішінде жүреді, әлі бітпеген. Оның үсті де қоршалады. Тауықтар. Мынандай қызықты көргендеріңіз бар ма? Үшеуі таласып жатыр. Мына жаққа туа білсе болады, бос тұр ғой. Очередте қыздар. Мынау жігіт. Бір баллонның ішінде үшеуі жатыр. Мынау очередте тұр. Мына жер бос. Мына тауықтарының пародаларын білсеңіздер, комментарияға жазып жіберіңіздер. Мынау қандай парода мысалы? Простой ма? Или басқа? Эй, тауықтар! Бұл жерде кезекте жатыр енді, үш тауық жатыр енді бір балаға ішінде. Қаш, қаш, әйел.